Le couteau trancha l'air avec une précision mortelle, effleurant la joue de Camille d'un cheveu. Léa bondit, son corps se muant en bouclier vivant, et le choc la projeta contre le mur de pierre brute de la ruelle barcelonaise, où l'odeur de jasmin fané se mêlait à celle du sang frais. Non. Pas de sang. Juste de la sueur et la peur. Ne la touchez pas, hurla-t-elle. Sa voix rauque brisant le silence comme un ver sous la botte d'un taureau enragé. Dans cette nuit d'été étouffante de 2025, à 2 pas de la Rambla, Léa n'était pas censée être là. Elle n'était qu'une graphiste parisienne en vadrouille. Une amie d'enfance qui avait tout plaqué pour un pari stupide. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans, un ex-amant jaloux de Camille, une actrice montante au cinéma indépendant espagnol, avait décidé que la jalousie valait un crime. Et Léa, avec son corps sculpté par des années de boxe thaï pour évacuer la rage de son coming-out tardif, s'était interposée. Le type s'enfuit dans l'ombre. Mais le mal était fait, Camille tremblait. Ses yeux bleus dilatés comme des abysses. Et Léa sentait déjà le poids invisible qui l'enchaînerait à elle pour toujours. Tout avait commencé 3 mois plus tôt, sous le soleil implacable de la Costa Brava. Léa et Camille, inséparables depuis leurs 13 ans au lycée Victor Hugo à Paris, s'étaient retrouvés pour un week-end censé être une parenthèse joyeuse. Camille, avec sa carrière qui décollait un rôle dans un film de Pedro Almodóvar en préparation, avait insisté pour inviter Léa en Espagne. « Viens, ma chérie. On va se saouler au cava et draguer des locales. » Avait-elle ri au téléphone, sa voix chantante comme une sérénade gitane. Léa, célibataire depuis sa rupture avec une galeriste trop possessive, avait accepté sans réfléchir. Mais au fond, elle savait, être près de Camille, c'était comme danser sur le fil d'un rasoir. Cette femme, avec ses courbes douces et son rire qui faisait fondre les glaciers, était son point faible. Son secret inavoué. Lesbienne assumée mais discrète, Léa avait toujours vu en Camille une sœur, une confidente, jamais une amante. Du moins, c'est ce qu'elle se racontait. Le pari avait surgi lors d'une soirée arrosée à l'Orée de Mar, dans une villa louée face à la mer. Autour d'une table en teck, jonchée de coquillages et de verres vides, leurs amis, un mélange d'acteurs espagnols et de Parisiens en exil fiscal, avaient lancé le défi. Si tu gagnes au poker, Camille te paie un mois à Cannes pour ton prochain projet graphique, avait proposé Ravière, un producteur aux moustaches cirées. Et si je perds, avait demandé Camille, les yeux pétillants. Léa, un peu pompette, avait haussé les épaules, tu me fais ton larbin pour une semaine. Mais Camille, rusée comme une renarde andalouse, avait renchéri, non. Mieux, tu deviens ma garde du corps personnel pour un mois. Avec tout ce que je reçois de menaces depuis le casting des Almodóvar, j'ai besoin de quelqu'un de confiance. Et toi? Avec tes poings? Tu es parfaite. Les rires avaient fusé. Et Léa, confiante en ses cartes un full aux as, avait accepté. Erreur fatale, Camille bluffait comme une pro. Et en 1 heure, Léa avait tout perdu. Bienvenue dans l'équipe de sécurité. Bodyguard. Avait triomphé Camille, scellant le pacte d'un baiser sur la joue qui avait brûlé Léa plus que le soleil catalan. Les premiers jours avaient été un tourbillon d'humour et de proximité forcée. Léa, logée dans l'appartement moderniste de Camille à l'Eixample, avait endossé le rôle avec une ironie mordante. Elle inspectait les colis suspects, accompagnait Camille au casting, et veillait tard dans les cafés enfumés de Gracia. Tu es ridicule avec ce talkie-walkie, riait Camille.
enfilant une robe vaporeuse pour une avant-première. Et toi? Avec tes ex qui rôdent comme des loups? Tu es un aimant à drame. Mais sous les pics, une tension montait, invisible comme la brume du matin sur la Sagrada Familia. Léa surprenait Camille la regardant un peu trop longtemps dans le miroir de la salle de bain, ou effleurant son bras d'une main qui s'attardait. Et Camille? Elle parlait de ses amours passés des hommes. Toujours des hommes. Des amants volages qui laissaient des bleus sur son âme plus que sur sa peau. Les femmes. C'est trop compliqué. Non. Avait-elle dit un soir? Affalée sur le canapé. Un verre de Tempranillo à la main. Léa avait hoché la tête. Le cœur serré. Se rappelant ses propres nuits solitaires à Paris. À scroller des profils sur des apps sans jamais oser. Bientôt. Le rôle de garde du corps devint plus qu'un jeu. Les menaces s'intensifièrent, des lettres anonymes glissées sous la porte. Des appels nocturnes avec une respiration haletante. Camille, malgré son assurance d'actrice, craquait en privé. Une nuit. Après une projection où un fan trop zélé l'avait acculée dans les toilettes, elle s'était effondrée dans les bras de Léa. J'ai peur. Tu sais, peur de tout perdre. Ma carrière, ma liberté. Toi. Les mots avaient échappé, suspendus dans l'air lourd de l'appartement. Léa l'avait serré contre elle, sentant la chaleur de son corps à travers le tissu fin. Et pour la première fois, elle n'avait pas ri. Je suis là. Je ne te laisserai pas tomber. C'était la vérité. Brute et nue. Mais ce contact, ce parfum de vanille et de sel marin, avait allumé une étincelle que Léa s'efforçait d'étouffer. Elle n'était pas payée pour ça. Elle n'était pas là pour aimer. Pourtant, l'Espagne conspirait contre elle. Les promenades obligées sur les Ramblas, où Camille marchandait des éventails en dentelle, éveillaient en Léa des souvenirs d'enfance, des étés à Deauville, des secrets chuchotés sous les couvertures. Un après-midi, lors d'une escapade à Montserrat, les montagnes escarpées comme des cathédrales gothiques, Camille avait glissé sa main dans la sienne pour escalader un sentier rocailleux. Pour ne pas que tu tombes, bodyguard, avait-elle plaisanté. Mais ses doigts s'étaient entrelacés, chauds et possessifs, et Léa avait senti son pouce accélérer comme un flamenco endiablé. Ce soir-là, de retour à Barcelone, elles avaient dîné dans un petit restaurant de la Ribera, aux chandelles vacillantes et aux assiettes de paella fumante. Camille, les joues rosies par le Rioja, avait confessé, tu sais. Léa. Sans toi. Je me sens nue. Pas juste physiquement vraiment nue. Léa avait dégluti. Son couteau suspendu au-dessus d'une crevette. C'est mon job. Maintenant. Te protéger. Mais ses yeux trahissaient le mensonge, ils dévoraient les lèvres de Camille, pulpeuses et légèrement entr'ouvertes. La première fissure apparut une semaine plus tard. Ravière, le producteur, invita Camille à une fête privée à Sitges, la ville arc-en-ciel de la côte. Léa, en mode vigilance maximale, les suivit comme une ombre. La villa surplombait la mer, avec une piscine illuminée de bleu néon et une foule de célébrités saupoudrées de cocaïne discrète. Camille, éblouissante en fourreau noir, dansait au milieu des corps en sueur. Mais Léa la vit, un regard trop appuyé d'un acteur secondary. Puis un autre. Et soudain, Camille disparut dans une chambre à l'étage. Le cœur au bord des lèvres, Léa força la porte et trouva Camille riant. Un verre à la main. En compagnie de deux hommes.
Pas de danger. Juste une blague idiote. Mais la jalousie. Cette vipère. Mordit Léa pour la première fois. Qu'est-ce que tu fous, siffla-t-elle, tirant Camille par le bras. Dehors. Sous les étoiles indifférentes. Camille se libéra d'un geste brusque. Tu n'es pas ma mère? Léa. Laisse-moi respirer. Les mots claquèrent comme un fouet. Et Léa recula, blessée plus profondément qu'elle ne l'admettrait. Cette nuit-là, seule dans son lit, elle pleura pour la première fois depuis des années. Le goût salé des larmes se mêlant à l'amertume du regret. Pourquoi avait-elle accepté ce pari maudit? Les jours suivants furent un ballet de silence tendu. Camille filmait des scènes pour un court-métrage à Barcelone. Et Léa l'escortait en silence, les yeux rivés sur son téléphone pour éviter les siens. Mais la proximité forcée ravivait les braises. Lors d'une pause sur le tournage, près du Port-Vel, Camille s'approcha. Un café à emporter dans chaque main. Pardon pour l'autre soir. J'étais saoule. Et j'ai peur de t'effrayer. Léa prit le gobelet, leurs doigts se frôlant à nouveau. Effrayée? Tu es ma meilleure amie. Camille. Rien ne changera ça. Mais le mensonge pesait comme un sac de pierre. Ce soir-là, rentrée à l'appartement, une averse torrentielle s'abattit sur la ville, transformant les rues en rivières. Assise sur le balcon, emmitouflée dans des plaids, elles parlèrent jusqu'à l'aube. Camille évoqua son enfance à Toulouse. Sa mère absente. Son père alcoolique qui l'avait poussé vers le théâtre pour faire une femme de lui. J'ai toujours fui l'amour. Léa. Les hommes me voient comme un trophée. Et les femmes. Je n'ose même pas. Léa. Le cœur battant. Osa, et si l'amour n'était pas une fuite? Si c'était juste. Nous. Les mots planèrent. Suspendus. Et Camille se tourna. Ses yeux brillants dans la lueur des éclairs. Puis, sans un mot, elle posa ses lèvres sur celles de Léa, un baiser doux. Hésitant. Comme une prière murmurée à la Vierge de Montserrat. Ce fut le début de tout. Ou la fin. Selon les jours. Leurs nuits se muèrent en un entrelac de corps et de murmures. Sous les draps de l'un froissés par la passion. Léa, libérée de ses chaînes auto-imposées, explorait Camille avec une tendresse vorace, la courbe de sa hanche, le creux de son cou où battait une veine comme un tambour de fête. Tu es à moi. Maintenant? Chuchotait Camille, ses ongles traçant des sillons légers sur le dos de Léa. Et Léa, emportée par le tourbillon, répondait, toujours. Mais au matin, la réalité reprenait ses droits, les menaces persistaient. Et Léa se rappelait son rôle garde du corps. Pas amante. Pourtant, Camille la retenait. Possessive. Jalouse des appels de Paris qui sonnaient comme des sirènes d'urgence. Reste. Le mois n'est pas fini. Léa restait. Piégée dans ce limbo exquis et douloureux. La lune de miel fut brève. Comme ces orages catalans qui éclatent et s'évanouissent en un clin d'œil. 2 semaines après ce premier baiser, sous la pluie qui lavait les péchés de Barcelone, les fissures s'élargirent en gouffres. Camille, absorbée par les répétitions pour Almodovar, rentrait tard, les yeux cernés et l'haleine chargée de vin. Léa, cloîtrée dans l'appartement comme une recluse, dessinait frénétiquement sur sa tablette des portraits de Camille. Nue et vulnérable. Qu'elle effaçait aussitôt, rongée par la peur de trop en révéler. Tu es parano? Ma belle.
taquinait Camille en l'embrassant sur le front. Mais ces mots sonnaient faux. Comme un accent forcé dans un doublage raté. Le conflit couva lors d'une visite impromptue. Sophia, l'ex de Léa, débarqua de Paris sans prévenir. Grande, blonde, avec ce sourire de prédatrice qui avait autrefois fait chavirer Léa. Elle posa son sac Vuitton dans l'entrée comme si elle rentrait chez elle. J'ai entendu pour les menaces. Je suis là pour aider. Camille, revenue d'un essayage, la trouva installée au salon, un thé à la menthe entre les mains. L'air se chargea d'électricité statique. Qui c'est? Ça? Demanda Camille. Les bras croisés. Son regard bleu virant au saphir froid. Léa. Prise au dépourvu. Balbutia, Sophia. Une amie. De Paris. Mais Sophia, sentant le terrain miné, enfonça le clou, plus qu'une amie. Non. Rappelle-toi nos nuits à Montmartre. Léa. Le silence qui suivit fut un tombeau. Ce soir-là, après le départ précipité de Sophia renvoyé par un regard assassin de Camille, l'orage éclata. Tu l'as appelé? Derrière mon dos, accusa Camille, arpentant la chambre comme une panthère en cage. Léa, adossée au mur, secoua la tête. Non. Elle est venue comme ça. Et toi? Avec tes castings où tu flirtes avec tous les réalisateurs? Les mots jaillirent, empoisonnés par la jalousie mutuelle. Camille s'arrêta net. Les larmes aux yeux, je te donne tout. Léa. Mon corps. Mon cœur. Et tu invites ton ex? Tu me prends pour quoi? Une passade espagnole? Léa s'approcha. Main tendue, c'est toi qui m'as piégé avec ce pari. Je ne suis pas censée être là. À jouer les amantes. La gifle partit. Légère mais cuisante. Et Camille s'effondra sur le lit. Secouée de sanglots. Parce que moi, je ne peux pas imaginer sans toi. Tu es ma garde du corps. Mais surtout, ma vie. Léa la rejoignit, enveloppante comme un manteau d'hiver. Et elles firent l'amour avec une urgence désespérée. Comme si chaque caresse pouvait sceller une paix fragile. Mais le doute s'était insinué. Venimeux. Les jours suivants, Léa fouilla le téléphone de Camille, un péché qu'elle se jura de ne plus recommettre. Des messages de Ravière, rejoins-moi ce soir. Seul. Besoin de te parler du rôle. Inoffensif? Peut-être. Mais Léa, hantée par Sophia, imaginait le pire. Elle confronta Camille lors d'un dîner au 4 GATS. Le café légendaire où Picasso avait jadis croqué des amours maudites. Tu me caches des choses, murmura-t-elle. La voix brisée. Camille pâlit, c'est le boulot. Léa. Almodovar veut que je sois authentique dans le rôle une femme qui aime les femmes. Et toi? Tu m'inspires. Les mots étaient sincères, mais trop tardifs. Léa se leva. Abandonnant son assiette de tapas, inspire-toi ailleurs. Je rentre à Paris. Le mois est fini. Camille la rattrapa dans la rue, sous les arcades gothiques, et la plaqua contre un mur, ses lèvres écrasant celles de Léa dans un baiser fiévreux. Ne pars pas. S'il te plaît. J'ai besoin de toi. Pas juste pour me protéger, pour m'aimer. Des passants s'arrêtèrent. Curieux. Mais elle s'en moquait. Léa céda. Une fois de plus. Emportée par la marée de ce désir qui les consumait. Elles rentrèrent. Enlacées.
Et la nuit fut un océan de promesses chuchotées. Pourtant, au matin, une lettre arriva, une enveloppe Kraft, sans timbre, contenant une photo de Camille et Léa embrassant sur le balcon, avec un message tapé à la machine, l'amour tue. Laissez-la partir, ou elle meurt. La peur revint, plus acérée. Léa intensifia la surveillance, caméras aux angles de l'appartement, itinéraires alternés pour les sorties. Camille, ironiquement, se rebellait, tu me transformes en prisonnière. Je veux vivre. Pas survivre. Les disputes s'enchaînaient, entrecoupées de réconciliations passionnées. Léa se surprit à aimer cette dualité, la guerrière et l'amante en elle, fusionnant dans les bras de Camille. Un week-end, elles fuirent à Cadaqués, le village d'Alignien aux falaises blanches, pour un répit. Là, sur une plage déserte au lever du soleil, Camille offrit à Léa un collier de coquillages, pour te rappeler que je suis tienne, même dans la tempête. Elles firent l'amour dans les dunes, le sable collant à leur peau comme un tatouage éphémère. Et pour un instant, le monde s'effaça. Mais la trahison guettait, tapie dans l'ombre des studios de tournage. Ravière, ce serpent au sourire mielleux, approcha Léa un après-midi où Camille répétait une scène d'amour lesbien, ironie du sort. Elle est spéciale? Hein? Dit-il, allumant une cigarette fine. Léa hocha la tête, méfiante. Écoute. Pour ton bien, Camille joue un jeu. Elle utilise ton attachement pour le rôle. Almodovar adore les histoires vraies. Une fois le film tourné, elle rentrera à Paris. Et toi? Il haussa les épaules, exhalant une volute de fumée. Léa sentit le sol se dérober. Était-ce vrai? Les doutes de Sophia. Les messages ambigus tout collaient. Ce soir-là, elle confronta Camille, c'est quoi? Nous? Un scénario pour ton Oscar? Camille, choquée, nia avec véhémence, comment oses-tu? Ravièrement. Il est jaloux parce que je l'ai repoussé. Mais les larmes dans ses yeux semblaient coupables. Et Léa, blessée, s'enferma dans la salle de bain. Le collier de coquillage serré dans son poing jusqu'à ce que les arêtes blessent sa paume. La nuit fut un enfer de veille. Léa, insomniaque, arpenta l'appartement. Son esprit un labyrinthe de souvenirs, le pari perdu. Le premier baiser. Les promesses sous la pluie. Au lever du jour, elle prit une décision, partir, avant que l'amour ne devienne poison. Elle boucla sa valise en silence, laissant une note, tu m'as gagné au poker, mais tu ne me gardes pas au cœur. Adieu, ma belle. Mais comme elle ouvrait la porte, Camille surgit. Les cheveux en bataille, les yeux rougis. Non, cria-t-elle, se jetant à ses genoux. Reste. Je te jure. C'est réel. Ravière. Il m'a fait chanter avec des photos. Il veut le rôle pour sa maîtresse. La révélation frappa Léa comme un uppercut. Trahison. Mais pas de Camille de l'extérieur. Elles s'étreignirent, tremblantes, et appelèrent la police. Ravière fut arrêtée le lendemain. Les preuves photos et menaces déversées comme un torrent. Pourtant, la cicatrice resta. Camille, libérée du chantage, plongea corps et âme dans le film. Et Léa, redevenue simple amie amante, se demanda si leur lien survivrait à la lumière des projecteurs. Les nuits étaient toujours en feu.
Mais les jours, empoisonnés par le doute, s'étiraient comme des ombres longues sur les mosaïques de Gaudí. Un soir, après une projection privée où leur baiser filmé en cachette pour une scène bonus fit sensation, Camille murmura, « Et maintenant ? Le pari est fini depuis longtemps. » Léa, le cœur en miettes, répondit, « Mais toi, tu ne me laisses pas partir. » Est-ce de l'amour ? Ou de la peur ? La question plana. Sans réponse. Tandis que la ville ronronnait en contrebas. Indifférente au cœur brisé. L'automne s'installa sur Barcelone comme un voile de mélancolie. Les feuilles des platanes jaunissant les avenues de l'Exemple. Léa et Camille naviguaient en eau trouble, les étreintes nocturnes persistaient. Fiévreuses et consolatrices. Mais les silences diurnes s'allongeaient. Chargés de non-dits. Le film d'Almodovar avançait. Et Camille, illuminée par son rôle de muse lesbienne tourmentée, rentrait de plus en plus tard, les lèvres encore marquées par les baisers factices de sa partenaire à l'écran. Une actrice catalane nommée Marta. Aux yeux de biche et au rire cristallin. Léa, reléguée à un coin du plateau comme une ombre inutile, le danger passé. Son rôle de garde du corps obsolète. Observait. Rongée par un vertige qu'elle n'osait nommer, la jalousie. Cette vieille ennemie ressurgissait, plus vicieuse que jamais. Un après-midi pluvieux, alors que Léa dessinait dans un café de la Barceloneta. Son téléphone vibra, un message de Sofia. « Je suis à BCN. Café ? Pour parler. » Vraiment. Le cœur serré, Léa accepta une erreur. Elle le savait. Mais le besoin de confession la taraudait. Elles se retrouvèrent dans un bistrot excentré, face à la mer houleuse. Sofia, plus vulnérable sans son armure de galeriste. À voix, je t'ai revue avec elle sur Insta. Tu rayonnes. Léa. Mais est-ce réel ? Ou un rôle comme les siens ? Les mots firent mouche. Léa rentra, tourmentée, et surprit Camille au téléphone. « Oui. Martha. C'était intense aujourd'hui. On recommence demain ? » Rire complice. Puis silence. Léa raccrocha d'un geste sec. Le monde basculant. La confrontation fut un ouragan. « Tu couches avec elle ? » Pour le réalisme, hurla Léa. Les poings serrés. Camille. Encore en robe de répétition. Blémie, c'est du cinéma. Léa. Des baisers simulés. Rien de plus. Mais Léa, aveuglée, balaya l'air, et Ravière ? T'es inspiration ? Je suis ton accessoire. C'est ça ? Ta muse pour l'écran ? Ta garde du corps pour la nuit ? Camille s'approcha. Suppliante, non. Tu es tout. Sans toi, je suis vide. Mais les larmes de Léa coulaient. Acide, vide ? Et c'est seul ? Alors, je pars. Pour de bon. Elle claqua la porte. Le bruit résonnant comme un glas dans le couloir haussmannien. Les jours suivants furent un exil volontaire. Léa squatta un Airbnb à Gracia. Un studio minuscule aux murs tapissés de livres jaunis. Et erra dans la ville comme un fantôme. Barcelone, avec ses gaudiens fous et ses ruelles labyrinthiques, lui renvoyait l'écho de leur amour, un banc où elles s'étaient embrassées. Une fontaine où Camille avait lancé une pièce pour leur futur. Elle appela Paris. Envisagea de rentrer. Mais ses doigts hésitaient sur le billet. Une nuit, ivre de sangria solitaire, elle envoya un texto, « J'ai perdu plus qu'un pari. Je t'ai perdu. » La réponse arriva à l'aube,
viens au tournage. S'il te plaît. On finit ça. Le plateau était un chaos organisé, lumière crue, câbles serpentants. Almodovar en transe derrière sa caméra. Camille, en scène d'amour finale, embrassait Martha avec une intensité qui transperçait l'âme. Léa, cachée dans l'ombre, sentit son cœur se fissurer. Puis, le réalisateur cria « Cut !» Et Camille, essoufflée, balaya la pièce du regard jusqu'à croiser le sien. Elle s'approcha. Ignorant les regards curieux, « Regarde-moi. » Vraiment. Elle sortit une clé USB de sa poche, les rushs non montés. Pas de Martha. Juste moi. Te filmant en secret. Nos nuits. Nos rires. C'est pour toi. Pour nous. Léa, tremblante, brancha la clé sur une tablette du plateau. Les images défilèrent, elles deux, dansant nues sous la douche, chuchotant des je t'aime en catalan approximatif. Camille dessinant le visage de Léa endormie. C'est pas du cinéma, murmura Camille. C'est nous. La réconciliation fut un feu de paille ardent. Elles rentrèrent, s'aimèrent avec une urgence qui balayait les doutes. Et Camille jura, plus de secrets. Plus de rôles sans toi. Léa crut. Ou voulut croire. Et le mois s'étira en éternité fragile. Mais la trahison, la vraie, frappa comme un éclair dans un ciel serein. Une semaine avant la fin du tournage, Léa reçut un appel anonyme, demande à ta belle pourquoi elle a vendu ton histoire à la presse. Curieuse, elle fouilla l'ordinateur de Camille un autre péché et trouva des emails, des extraits de leur journal intime, envoyés à un tabloïd People pour « booster le buzz du film ». C'est pour nous, avait écrit Camille. L'amour lesbien. Savant. Et on sera ensemble sous les flashs. Le monde s'effondra. Léa confronta Camille au bord de la piscine de la villa de Sitges. Louée pour une pause. Tu m'as trahi. Nos secrets. Vendus comme du caviar? Camille. Les yeux écarquillés. Balbutia, c'était pour protéger notre amour. Le public nous acceptera. On sera des icônes. Mais Léa, le cœur en lambeaux, recula, protégé? Tu m'as exposé. Ma cicatrice. Mon coming out tardif, tout pour ton buzz? La dispute culmina en hurlements, attirant les voisins. Camille, désespérée, s'agenouilla dans l'eau peu profonde. Pardonne-moi. Je suis terrifiée de te perdre. Sans ce film, sans visibilité, je suis rien. Léa, les larmes se mêlant à la pluie qui recommençait, secoua la tête. Tu es tout. Sans ça. Mais moi, je ne peux plus. Elle partit cette nuit-là, valise en main, direction l'aéroport. Camille la poursuivit en taxi, criant dans les rues luisantes, « Attends. Je annule tout. » Mais Léa monta dans l'avion, le cœur un désert aride. À Paris, sous la grisaille automnale, elle reprit son atelier, dessinant des silhouettes brisées inspirées de Camille. Les tabloïds explosèrent, l'amour secret d'Almodovar, actrice et garde du corps en passion lesbienne. Léa, anonyme dans la foule, souffrit en silence, se demandant si la trahison était un adieu ou un prélude. Des semaines passèrent, un vide béant. Puis, un matin de décembre, une enveloppe atterrit sur son paillasson, un billet pour Barcelone, et une lettre manuscrite. Je t'ai perdu par orgueil.
Viens. Pas pour le film, pour nous. J'ai tout annulé. Les emails. Effacés. Le buzz. Mort. Je suis à toi. Sans masque. Léa hésita. Le papier tremblant dans sa main. Était-ce une nouvelle manipulation? Ou la vérité nue? Enfin, Léa atterrit à Barcelone sous un ciel d'hiver clair. Le cœur un point serré dans sa poitrine. La ville, parée de guirlandes pour les fêtes, semblait moqueuse, les lumières de Noël dansant sur les façades modernistes comme pour célébrer un amour qu'elle avait fui. Elle prit un taxi vers l'appartement de Camille. Les rues familières défilant comme un film en accéléré, la Sagrada Familia inachevée. Miroir de son propre chaos intérieur. Arrivée devant la porte, elle hésita. La clé que Camille avait glissée dans l'enveloppe lourde dans sa paume. Puis, d'un geste résolu, elle entra. Camille était là. Recroquevillée sur le canapé. Plus frêle que dans ses souvenirs, les joues creusées. Les cheveux noués en un chignon négligé. Un pull trop grand avalant sa silhouette. Pas de maquillage. Pas de rôle, juste une femme brisée. Les yeux gonflés par des nuits sans sommeil. Tu es venue? Murmura-t-elle. Se levant d'un bond. Mais s'arrêtant net. Comme si un fil invisible la retenait. Léa posa son sac. La voix rauque, pas pour pardonner. Pour comprendre. Pourquoi? Camille? Pourquoi nous sacrifier pour un titre de une? Camille s'effondra à genoux. Les mains tendues, la peur. Toujours la peur. De l'oubli. De la précarité. Mon agent m'a poussé, rend le personnel. Où le film coule. Et moi? Idiote. J'ai cru que partager notre histoire nous unirait au monde. Mais je t'ai perdu. Et sans toi. Les projecteurs sont froids. Léa s'agenouilla à son tour. Leurs fronts se touchant. Et les mots jaillirent comme un barrage rompu. Camille confessa tout, l'enfance volée. Le besoin viscéral de validation. La terreur que leur amour, si pur, ne survive pas à la réalité. Je t'aime. Léa. Pas comme une muse, comme une égale. Sans toi. Je suis une actrice sans texte. Léa. Les larmes coulant. Caressa sa joue, et moi. Sans toi. Une dessinatrice sans couleur. Mais la confiance. Elle est brisée. Comment réparer? Elles restèrent ainsi des heures. Enlacées sur le sol froid. À tisser des promesses fragiles, thérapie commune. Pas de secret. Un amour au grand jour. Sans buzz ni masque. Les jours suivants furent une reconstruction lente. Comme un puzzle aux pièces ébréchées. Elles marchèrent main dans la main sur les Ramblas. Ignorant les regards curieux, le scandale s'était essoufflé. Almodovar ayant pivoté vers une fin ouverte. Plus humaine. Camille quitta son agent toxique. Optant pour des rôles indépendants. Et Léa exposa ses dessins à une galerie locale, des portraits de femmes aimantes. Inspirés de leur histoire. Vendus sous pseudonyme. Une nuit. Sur la terrasse où tout avait commencé. Sous une pluie fine rappelant leur premier baiser. Camille murmura, le pari est ancien. Mais toi. Tu es mon éternité. Léa sourit. Pour la première fois sans ombre, et je reste. Pas par contrat, par choix. Le film sortit en février. Un triomphe discret à la Berlinale. Où Camille dédia son prix à l'amour qui guérit les trahisons. Léa. À ses côtés sur le tapis rouge. En smoking ajusté. Sentit le monde s'ouvrir, des applaudissements.
Des questions tendres? Et enfin, une paix. De retour en Espagne, elles achetèrent une petite maison à Sitges, face à la mer, où les vagues chantaient des berceuses gitanes. Léa reprit le dessin, Camille le théâtre intime. Et leur amour, forgé dans le feu des conflits, fleurit comme un olivier centenaire, résilie, ancré, humaniste. Parfois, la nuit, Léa se réveillait en sueur, hantée par le couteau de la ruelle, les emails vendus, les doutes. Camille, sentant son agitation, l'enlaçait, je suis là. Pour toujours. Et Léa, apaisée, se rendormait, sachant que l'amour n'était pas un pari gagné ou perdu, mais une danse infinie. Sous le soleil impitoyable de l'Espagne ou la pluie douce de Paris. Si elles y retournaient un jour. Ensemble. Invincibles. Humaines dans leur imperfection.